بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусурманчиясе гьаб диналда жаниб кинабниги жо буго бицун бачӀун. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда аварагасухъе рещтӀун, аварагас нилъехъе баян гьабун. Щибаб жо, цониги жо гьечӀо бицинчӀогун тараб, чиясе гьаб гӀумруялда жаниб къварагӀунебщинаб жо буго баян гьабун. ЦохӀо хутӀун буго нилъго нахърилълъине. ТӀадегӀанав Аллагьас аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, рещтӀараб доб Къуръан, жиндир гӀуцӀи бугеб 114 сура буго Къуръаналда жаниб. Гьенир сураби руго цо-цо халатал, къокъал, гьоркьохъел сурабиги руго. Гьел сурабазда жанир аятал руго. Аятазулъги рукӀуна аятал къокъалги халаталги. Къуръаналда жаниб бищун халатаб суралъун рикӀкӀуна Суратул Бакъара. Бищун халатаб аятги рикӀкӀуна гьебго Суратул Бакъаралда жаниб бугеб 282 абилеб аят. Гьеб аяталда жаниб, Къуръаналда жанибго бищун халатаб аят, тӀубараб гьумер Къуръаналъул цохӀо аят буго. Гьеб аяталда жаниб бицунеб бугеб жо, жакъа къоялъ нилъеца цӀунулеб букӀарабани, нилъ гьелда нахъги рилълъунел рукӀараани, гьаб жакъа къоялъ нилъелъ гӀемерлъун бугеб диналъул вацлъи хвейги, цоцаде божи дагьлъиги, аманатила абураб жо цоцадехун гьечӀолъиги, дагӀба-рагӀиги, цоцалъ ракӀал хвейги цӀакъ дагь букӀине букӀана. ГӀемерисеб жакъа нилъелъ бугеб дагӀба-рагӀиги ракӀал хвейги буго, гьеле гьеб аяталда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас: «Ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца гьаб жо цӀунейила», – абун бачӀараб, гьаб жо нилъеца цӀунунгутӀилъиялъ. Аяталда жаниб буго абула, байбихьудаго, гьеб аят буго тӀубараб гьаб гьумер Къуръаналъул, кин нилъеца бичахиси гьабилеб, бичахиси гьабулеб мехалъ кинаб къотӀи гьабилеб, щибаб жо баян гьабун буго, кинабго жо баян гьабун буго, кин цӀунилеб добали. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал, хитӀаб буго нилъеде, иман лъурал гӀадамазде. إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Нужеца цоцахъе налъи кьолеб мехалъ, налъи босулеб мехалъ, цо пуланаб заманги цӀан нужеца гьеб жо хъвай абун рагӀудалъун течӀогун, нужеца гьеб хъвай. Имаму Нававияс абула буго, гьеле гьеб «фактубугьила» абураб гьеб Къуръаналъул, нужеца гьеб хъвайин абураб гьеб рагӀи, гьелъул магӀна бугин, щибаб жо рагӀа-ракьанде щун, гьоркьоб жо биччачӀогун, кинабго жо хъвай, щиб нужер къотӀиялда бугеб. Гьаб аяталъул байбихьудаго, налъиялъулги бицун, гьеб жо хъвазе кколин, гьеб нужеца хъвайила Аллагьас амру гьабиялъ тӀоритӀел гьабула цоги-цоги къотӀаби нилъеца цоцалъ гьарулел, гьел жегиги мустахӀикъал рукӀунин хъвазе. Налъицин цоцахъа босулеб хъвайила абураб мехалъ, цоги-цоги чӀахӀиял гьарулел цоцалъ къотӀаби гьел дагьалги хъвазе кколин. Гьале гьаблъида жакъа нилъеда жаниб бугеб кӀудияб проблема. Нилъеца хъвангутӀилъиялъги, цинги башвала цоцалъ дагӀба-рагӀи ккезе, цоцалъ ракӀал хола, цоцаде божилъи хола. ДагӀба-рагӀиги ккун вачӀуна, цо пуланав чи гьасухъе налъи кьун букӀана, нахъ буссинабуларо гъумго. Цо пуланаб къотӀи абун букӀана, цо пуланаб жо гьабизе тӀобала гьечӀо. Кодоб кӀичӀвалеб тӀамач гӀансеб жоги батуларо. Я нугӀзав ратуларо. Гьединаб мехалъ, хӀукуматалъул законалдаги, исламалъул шаргӀалда жанибги цониги бакӀалъ кумек кколаро чияс. Дов ритӀухъги гьавуларо, я нугӀзав гуро, я хъвараб жо гуро. Киб бугониги кумек кколаро досие. Гьеб Къуръаналъул аяталда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас нужеца гьеб къотӀаби хъвайила абураб жоялъул гӀуламаца рехсола руго пайдаби. Гьелдаса щиб пайда бугеб? Нилъеца мисалалдалъун бичӀчӀулеб мацӀалда баян гьабила. ТӀоцебесеб гьелдаса бугеб пайда буго чиясда къотӀи гьабулеб мехалъ, бокьараб къотӀи гьабулеб мехалъ досда лъазе жиндаса щиб тӀалаб гьабула бугеб, жинца щиб гьабизе кколеб. Жиндаса щиб къварагӀун бугеб, ялъуни дие щиб къварагӀун бугеб дов чиясдасан мухӀканго щиб дос гьабизе къварагӀун бугеб. Гьеле гьеб жо лъай буго. Мисалалъе, кӀудияб объект бала буго. Жанив вуго лъабго чи. Мисалалъе, къварагӀун буго объекталде цемент. ГӀемераб жо къварагӀун буго цемент. КӀалъала вуго гьаб рукъалъул бетӀергьан, доб цемент бичулеб бакӀалъе, нижее гьале гьадагӀанасеб 100 таргьа цементалъул гьанибе доставить гьабе. БачӀина буго добе дов. ВатичӀо дова чиги, лъуна дос добе жинда абураб хӀалда щвезе гьабуна добе. Добе дов щвезеги гьабун довги ана, къудратун бана тӀаде цӀад. Хвана кинабниги жо добе бачӀараб. Гьанже гьаниб жаниб гӀайибилав щив вукӀунев, лъица жаваб кьезе кколеб букӀараб? Доба къотӀи букӀарабищ дозул, добе бачӀарав чияс кколин доб, доба лъураб течӀогон, тӀажалги ран мухӀкан гьабун тезе. Ялъуни гьав чияс, рукъ балавги чияс, гьанир хӀалтӀизе лъурал хӀалтӀухъаби, гьазул хӀалтӀийищ доб букӀараб? Доз бачӀана, гьаз кколаан долъие, гьазухъе бачӀа материал лъида доб хӀалтӀи гьабизе. Гьазищ кколеб кӀаб долъие тӀокъо гьабизе, ялъуни дуда доб клеёнка тӀад жемун, бичун, хвеларидухъ гьабизе, ялъуни рукъалъул бетӀергьанасищ доб гьабизе кколеб кӀара? Гьале гьаб бакӀалда жаниб гӀемер кколеб жо буго гьале гьадинав, гьазда релълъаравги мисалал. Гьале гьаниб лъазе ккола лъиде доб бачӀунеб. Доб нилъеца цемент босараб бакӀалъе кӀалъан, дозги абун, нижер хӀалтӀи букӀан щвезаби. ХӀалтӀухъанас абула, дир хӀалтӀи бугеб хӀалтӀизаб хвеялъул дица жаваб кьоларин. Рукъалъул бетӀергьанас абула, доб объект балавги, нуж вуго дир хӀалтӀухъаб, нужеде букӀан доб тӀамун, нужеца кколаан жаваб кьезе. ХӀакъикъаталдаги цониги чияс цоцалъ гьабураб къотӀи мухӀкан гьабун, гьале гьаб буго доб аяталда абулабги, нужеца баянго хъвай, гьабе къотӀи мухӀкан гьабун, лъица щиб гьабизе кколеб, лъица долъул жаваб кьезе кколеб. Гуронани гьадинан хутӀулаха. Цоцалъ ракӀалги хола, дагӀбаги ккола, цинги лъикӀаб жо додасанги букӀунаро. Мисалалъе, дица гьединго мисал бачана, вухьаризе чи вачуна вуго. Штукатурщик вачуна вуго дица, мисалалъе, рукъ, цо кӀудияб определённый объект бохьине. Доб бакӀалъ нижер къотӀи букӀине ккола. Квадрат дуца кигӀанавде бохьунеб? КигӀан заманалде дуца гьеб лъугӀинабулеб? Цинги кинабго жо, дурго инструментищ букӀине кколеб, дурго квенищ, квенги дургойищ букӀине бугеб? Сахаб жо гьагъаб бакӀалъ къотӀи гьабун букӀине ккола. Гуронани щиб кколеб къотӀи гьабун гьечӀонани? Лъугьараб мехалъ дос абула, доб къотӀи хъван гьечӀони. Дос абун букӀина, жиндир гьале абу квадрат гьабун буго ладагӀанасеб сум, 100 гъорщ буго дир квадрат гьабун. Цо заманалда ахиралда дос квадрат рикӀкӀуна буго 150 гъорщги абун. Щай доб, дурила къедал кӀичӀарал рукӀанила, гьеб гьабулаго цо гӀемераб гъейин бихьанила, щибали кканила, гъоб цо гьаб ккана, гьаб цо гьаб ккана, цинги башвала дагӀба-рагӀи. Дица дуе капек кьоларин гьедин букӀинчӀин къотӀила, гьавги чӀола, гурин жинца хӀалтӀи гьабун бугелъуйлаги ан гьав цавги чӀола. Гьеле жакъа гӀемер ниж ккола ругел ситуацияби, гӀемер гӀадамалъ ругел дагӀба-рагӀиги. Щай доб, гьагъаб бакӀалъ баянго къотӀи гьабичӀолъиялъ, щиб лъица гьабизе бугебали. Цинги, ялъуни, мисал бачани, дица кьолабго мастерасухъе машина, гьале машина дир къачӀай. РикӀкӀуна буго дос, доб граната бахъун ладагӀан уна, дов цо шараве хисун гьадагӀан уна, гъобаса цо щибалиго жо хисун кигӀанали уна, гъос лъала, гьале гьадагӀан жо, пав хӀасил къокъаб, хӀасилав дур гьаб ккола цо 5000 гъорщ, гьале гьадагӀан жо инебго дур гьелъухъ. Цо заманалдасан доб къачӀанги лъураб мехалъ уна цинги бачине, дос абула цо 6000, 6500 гъорщ кколев цо кьезе. Аса нилъер къотӀи гьедин букӀинчӀогури. Жиндадла бихьараб гъейинила, дур гьениб щибали бугоанила, доб граната бахъула, дол хвезаралщинал нервабила, цинги доб цо гьабулаго кинали ккундила, щибали бухӀундила жиндир, кинали щибали бекундила жиндир, дов дир проблема гурелъул. Доб граната бахъула, досул нерва хвелароан, досул кколеб алат доба букӀарани. Досул кколеб алат гьечӀолъи доба, инструмент досул кколеб гьечӀилан дица долъухъ гурелъул гӀарац кьезе кколеб. Дие щиб дос доб бокьани, дос доб сразуго бахъе бокьани къоца дос доде тӀаделъун бахъе, досул цена буго лаб жо хисун гьале гьадагӀанасеб. Дос жиндаго бихьараб гъинги жубазе бегьуларо добе тӀаде. Гьеле гьелъие доб къотӀи букӀине ккола. Гьеле гьединаб жоялъе къотӀи букӀине ккола. Гуронани дагӀба-рагӀиялде уна. Капек кьоларел гьав цавги чӀола, кьечӀого ниса муталарел гьав цавги лъуна. Гьеле нилъер букӀунеб жо. ГӀемер кколел жо руго гьел. Гьеле гьединал жал ккунгутӀизе, гьелъ бачӀана Къуръаналда жаниб, нужеца доб къотӀи гьабулеб мехалъ доб жо хъвай, мухӀкан гьабе, я нугӀзал рукӀинаре, я нугӀзал гьечӀ рукӀунаро нилъер гьабулеб толеб жоялъе. Цинги ялъуни букӀуна цо пуланаб рукъ балев вуго дун. Доб рукъ балеб мехалъ чиясул гьединги букӀуна цо яхӀ хвараб ахӀвал-хӀал. Цинги долъ гӀемераб жо унги букӀуна досул гӀарцул. Дос башвала кӀванагӀан цо учуз цо хӀалтӀи гьабулев чи валагьизела лъуна дов. Цо добасан цо батарейкаби рачине, отопление гьабизе, цинги цо щибали гьабизе, чи валагьулев вукӀуна дов, цо чайда нахъа, цинги цо ракӀараралъув цо диналъул вацас абула, яхъу лебщинаб жо кьун дуе гьеб щайила, гьеб жинца гьалев, жинца гьабила дуе. Рекъараб жоялдеги гьабила. Гьав пакъирасулгицин ракӀ бохиларищха, дов ккун бугелъул досул доде хӀал. Отопление бачинегӀан рукъ барав чиясул досул кисаниб кквей жоголъа хутӀун букӀунареб. КигӀан щибха, кигӀаноде, яв дуе гьеб щайил абун нилъеца. Яв гьелъул бицунгел абун нилъеца. Рекъезабил абун нилъеца. Лъугьараб мехалъ бицинила, гьанже бицунгела. Нилъеца рекъезабил абу. Доб гьабунго лъугьараб мехалъ цинги гьасул хьул букӀуна гьав чиясул, дос божилъи кьун букӀунелъул, гьасе цо хьул кьун букӀуна гьасе, цоги гьабулел, даса дагьаб учуз гьабилин жинцайил абураб. Гъодинаб къотӀиялдалъи дагьаса вачунго вукӀун, гъодинаб хьулалда. Гьав пакъирас жиги-жигиги доб гьабун лъугӀинегӀанги дов чи веццулев гӀодов кӀуса-кӀусаралъув. Гьадинаб ахӀвал-хӀалда вукӀараб мехалъ, яв, Аллагь разилъа, цо лъицали тӀаде босун дила, яв, дос ракӀ батун дила, довгила унго-унго, дов мастер вугила дов, дос гӀемераб жо, гӀемераб жо бицуна цинги. ГӀемераб бакӀалъ веццеги веццулев дов. Лъугьараб мехалъ рекъезабилилан нилъесайилан абунгелъул дос. Гьанже доб бачунго лъинда гӀарац кьевде эш ккараб мехалъ, рекъезе гьабулев дос доб, жиги-жиги рагӀа-ракьанде щун. Цинги хутӀула нилъ. Цинги кӀиго диналъул вац тӀокӀав доб чайда нахъа данде лъугьаро. Лъугьана доз вацлъи. Хвана вацлъи. Гьеле гьелъ абула, нилъеде гьаб Къуръаналъул аят гьелъ буго, нужеца хъвай, къотӀи гьабе, мухӀкан гьабе, щиб гьабизе бугебали. Ялъуни букӀуна, дица пуланаб дир тукаде вукӀа, цо хӀалтӀулеб бакӀалъе вачунавго цо чи хӀалтӀизе. Досде абула, дур хӀалтӀи буго гьаниб лабги-лабги гьабизе. Гьанже хӀалтӀул цо къвар цӀехола дов тӀад вугев чияс, гъосде дуца лаб жо щайин гьабичӀеб? Гъос абу, яв, жив гьеб гьабизе гурелъул, жиндир хӀалтӀи буго лаб, жив гьаниве лъугьун кӀан гьалаб хӀалтӀи гьабизе. Яв, гьаб лъицаха гьабизебгиб лаб гъосин, дуцаги гьабичӀони, гьаб лъицайилаб гьабизебгиб? Гъосла мунго хьвадулеб бакӀалгӀаги дуца бацӀцӀине бегьуларебщила. Цингиги ккола дагӀба-рагӀи. Щай? Доле добаги доб мухӀканлъи гьечӀогун. Дида лъазе ккола чӀван къотӀун бокьараб хӀалтӀудин лъунеб мехалъ, дидаса дов чиясе щиб къварагӀун бугеб. Хъвай, письменный хӀалда, гьале, хъвана, дуца гьабизе ккола лабги-лабги, гьабги-гьабги, гьале гьаб буго дур хӀалтӀи, тӀаде бугеб жо гуро, гъоле гъудин гьабулеб жо буго къотӀи. Нилъеца гьадинго цоцазул кӀалдиса абурал цо-цо рагӀабаца нилъер доб тӀубаларо. ГьедагӀан цо божилъи гӀадамал гьезеги гьечӀо. Бокьараб бакӀалъ вацас вац рехулавго, гьудулас гьудул рехулавго. Гьелъидал цоцалъ ракӀалги хун ругел, сон сверкъаги дуда кӀиго тӀу бикьарав вац гӀадин вихьарав гьалмагъ, гьелъида жакъа цоцалъ кӀалъаларогун ругел. Гьединго гьеб хваялъул гьелдасан бугеб пайда буго, дуца дурго боцӀи-мал цӀунула. Цо пуланаб жоялъе къотӀиги гьабун букӀана, пуланаб бизнесалда жаниб лъуна дица гӀарац. ГӀемераб жо лъида хадуб лъезеги лъолеб. Гьанже доба нилъер букӀун доб хвайин, къотӀи гьабел амни, яв, мун дида божуларогойинщил абула. Цинги добаго ракӀ хвезе башвала нилъер, цо божи гьечӀолъиялъ хвазабулагин гуро, гьаб Къуръаналъул аят буго, амру буго Аллагьасул нилъеде, гьаб гьабейила гьадин. Нужер хадуб нужер проблема букӀине гьечӀила, гьадинан абухъе гьабунани. Гьабуларо нилъеца доб цинги. Хваларо. Божи бугев кӀиго чи вукӀаниги, бокьараб жо лъакизе рес бугеб. Дица лъун буго цо пуланаб бизнесалда жаниб гӀемераб гӀарац лъуна, цадахъ ина буго. Дос пуланаб доб бизнес цойде ккеда кьезе букӀуна, чанго батӀал къотӀабигъан лъеца гьарулеб бизнесалда жанир. Уй цо къват кӀусаралъул хун ватан дов чи, яги цо авариялде ккан, я цо жо ккана досие. Гьебмехалъ дов ирсилахъа доб жо кин тӀалаб гьабилев дуца кӀичӀвалев тӀамачагӀаса жо кодобги гьечӀогун. Я нугӀзал гуро, я расги гуро, кин тӀалаб гьабулеб? Кьезеги доз доб абаду-абадиялъ кьоларо. Жеда лъалеб жо гурила абулаз. Щай, цо рахъалъан дозулги битӀараб кӀун доб, бокьарав чилъа вачӀинес вугевадла цо абизе бокьунги букӀинчӀила жибго лес ладагӀан жо ун букӀанила. Гьав цоги вачӀине рес буго, гьав цоги вачӀине рес буго, букӀароги букӀинчӀоги вачӀинеги рес буго, батӀалъи гьечӀо. Дозаги гӀайиб букӀунаре доб, щай доза лъаларелъул мухӀкан кьезе бугебищ? Яги дица доба 500 000 гъурущ лъезеги лъун бизнесалда, цо гъодинса иш ккараб мехалъ дун инавго, я нижер къотӀи, нижер миллион букӀан дир гьениб жанибила кӀиям. Доб тӀалаб гьабизе лъунавго дун. Гьеб лъидал-лъидалги лъалила, цинги гьеб чӀаго вугеб мехалъ мунагьал жидер букӀинчӀо гурила проблема, гьеб сагьада лъалан гурила, лъалароан доб сагьада. Доб хвазе ккола, долъул букӀине ккола мухӀкан гьабураб жо. Гьеле гьединги гьам дурго боцӀи-мал цӀуну, долъул божилъиялъул вопросалдецин инчӀогун, нилъерго боцӀи-мал цӀунизегӀаги букӀуна доб. Нилъеда бихьула, жакъа нилъеца бусурбабаца цӀунуларо гьаб, бусурманалцин гурел гӀадамаца, капурзабаца гьаб кин цӀунулебали. Доз 10 гъурущ кьоларо духъе цо 25 тӀамач цӀезабун гурони. Гьаб нилъедалъа цӀунизе рекъарабги, цогияца гуро, нилъедалъида гьаб аят рещтӀун бугеб. Цинги гьединго аманат божилъи гьечӀолъиялъги, цӀодорлъиялъе, страховки гьелъ хъвалеб жо буго доб. Дов аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицанила абун, ХӀузайфатул Яманица бицараб хӀадис буго, имам Бухарияс СахӀихӀул Бухариялъ жанибги рехсола бугеб. Дов аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, кин доб аманаталъул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀалъ, доб кин гӀадамалъ аманат ине бугеб нахъе, цинги кин доб вижунеб мехалъго чиясул доб Аллагьас лъун букӀараб доб аманат, аварагас абулеб буго: «Аннал аманата назалат фи жазри къулубир риджал». Гьеб аманатила Аллагьас щияв чиясул рекӀелъ доба жанибго лъун бугила доб, вижунеб мехалъго доб аманатгун вижунила дов чи, досда жаниб букӀунила доб. «Сумма гӀалиму минал Къуръан», хадуб доса доб лъала Къуръаналдасанги, «сумма гӀалиму минас суннат», хадуб суннаталдасанги лъала доса доб. Лъазе байбихьула доса доб. Хадуб аварагас бицунавго, гӀалайгьиссалату вассалам, халатаб хӀадис буго, дов чила гӀемер мехалъцин гуреб, дагьаб мехалъ панхун, вегаралъуса вахъинелде досул рекӀелъа аманат ун батизе бугила. Гьале гьаб сагӀат уй гьагъадагӀан божи бугев чи цо вегаралъуса вахъинелде досул рекӀелъа доб цо дагьаб-макъаб асар гурун рекӀел течӀогон аманат ун батизе бугила досул. Аварагас хадубги абулавго: «Ва юсбихӀу ннасу ятабаягӀун, фала якаду ахӀадун юаддиял амана». ГӀадамал лъугьине ругила хадуб цоцалъ къотӀалаби гьаризе, чанго батӀаб къотӀи цоцалъ гьабизе, амма гьабулеб мехалъго дозул ракӀалда букӀинебго доб жо тӀобайчӀогун тезе. Жидецаго тӀобазего гьечӀеб аманатал гьаризе лъугьине ругила гӀадамал, гьединаб заман букӀине бугила. Живго ХӀузайфатул Яман, радияллагьу гӀангьу, гьас абула буго, доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалда кин букӀараб, цинги дагьаб хадубегӀан ккун кин долъул иш ккарабали. «Ва лакъад ата гӀалайя заманун ва ла убали айюкум баягӀту, ла ин кана муслиман раддагьу гӀалайял ислам ва ин кана насраниян раддагьу гӀала сагӀигьи». ХӀузайфатис абулаго, радияллагьу гӀангьуяс, жинда бихьанила, жив вукӀанила гьединаб заманалда жанив, жинца бокьарав чигун бичахисиялъул букӀа, сундул букӀа къотӀи гьабулаанила, расгиялъул жинде ургъелги букӀунароанила. Щибниги жо, гьав чиясги аманат хвезабилин, гьасдасаги божилъи ин, гьасги дие рекӀ гьабилин, щибниги ургъел гьабулароанила жинца. Бокьа, щайгурелъул бусурманчияс жинде рекӀ гьабизе кканани, жинда лъалаанила доб исламалдалъун доб нахъ буссинабулеблъи. Насраниясулгун жинца къотӀи гьабун букӀун батани, добаги жинда лъалаанила дос жинде рекӀ гьабизе ккани, доб бакӀалъул бетӀерасде, Инеги ун, досдасан доб тӀалаб гьабизе бегьулеблъи. Щибниги ургъел букӀунароанила. Гьанже, وأما اليوم, ХӀузайфатул Яманица абулеб буго, жакъа къоялъила абуни, гьаб буго табигӀинаб заман, живго, радияллагьу гӀангьу, 36-абилеб гьижрияб. Гьеле гьеб заман гӀага-шагарго накъулъарав сахӀабиявго, табигӀиназул заман буго. Жеги доб аварагас бицараб лъабго гӀасру лъикӀал гӀадамазул, долъуцин байбихьи буго гьаб нилъер 14 гӀасру, осанги жакъа нилъер заманалъуцин гуреб ас бицунабги. Дол жеги божибгил гӀадамал ругеб, долъу бицунабго. وأما اليوم فما كنت أبايع, амма жакъа къоялъил амна жинца бичахисе букӀа, цоги къотӀи букӀа бокьараб жоялъе гьабуларила, إلا فلانا وفلانا, рикӀкӀуна цо пуланав, пуланав чигун гурони, цоги чигун жинца гьабуларила, божи гьечӀила. Гьале гьагъадинаб жакъа къоялъцинги гьаздасаги, гьазги гьадин абураб мехалъ, 14 гӀасруялдаса рачӀараб мехалъ нилъцинги къотӀи хвезабуларин, цинги божи бугин, гьедигӀанго ракӀчӀун вукӀине бегьулеб заман гуро гьаб. Гьалъ магӀна кьоларо жакъа къоялъ гьечӀин гьедин аманат цоцаде бугел гӀадам руго, Аллагьасе рецц. РукӀинеги руго, иншаллагь, амма цӀакъ дагь ругоха, цӀакъ дагь. Жакъа дие рекӀкӀ гьабиларин ккарав чиясулъ дие рекӀкӀ гьабун батулабги. 100-гоцин гуро, 200 проценталъ дун божун вукӀарав чияс батулабго рекӀкӀ гьабун. Гьелцинги гьабги нилъ бусурбаби руго, нилъеда цинги лъазе кколеб Аллагьасул амру буго нилъее Къуръаналда жаниб бугеб. ШаргӀияб хӀукму къотӀизе кканиги, гьале гьадинаб гьалда нахъвилълъун вугони, бигьалъи букӀуна чиясе. Доба жаниб, доб аяталда жегиги ТӀадегӀанав Аллагьас абулаго, нужецайила нуж кӀвахӀаллъугейила, нужеда захӀматаб жолъун бихьугейила, гьитӀинаб букӀа доб гьабулеб къотӀи, кӀудияб букӀа, щибаб жо хъвайила нужеца. Щай доб бигьалъи букӀине, хӀакимасе цебе бахъараб мехалъ, судиясухъе бахъараб мехалъ бихьизабизе жогӀаги букӀине дуе. Гуронани тӀобалаха дур кинабниги буголъи, дуца кьураб жо кодобе босе жо хутӀуларо нилъер. Гьале гьаб аят буго, нилъеца байбихьуда абухъе, нилъ жинда нахърилълъунел рукӀараани, бусурбабаса нилъеца кӀварги кьолеб букӀараани, жакъа гьале бугебщинаб цоцалъ тушманлъиги, ракӀал хвей, цоцаде божилъи хвей, дагӀба-рагӀи, гьале гьаб жо букӀине букӀинчӀо. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, тӀоцебе диеги, хадуб нужееги бицаралда гӀамал гьабизе. Аллагьас нилъги гьаругеги, цинги божи гьечӀел рекӀкӀ гьабулел гӀадамаздасан. والحمد لله رب العالمين. Жаназа.